2023 yn digwydd dros y penwythnos yn Butlins efo Gerwyn Price a Johnny Clayton yn chwarae pnawn yma. Felly, ni'n mynd â ni i drafod y cyfan mae Dylan Williams arbenigwr ni ar dartiau. Ti'n o lew? Mae pnawn da. Pa o'r fawr ydy'r gystadleuaeth a beth sy'n digwydd y penwythnos yma? Wel, dim yn unig mae hon yn rhyw brif gystadleuaeth, sef y 3 neu 4 gystadleuaeth mwyaf maen nhw harau yn ystod y flwyddyn. Mae hefyd y gystadleuaeth diwetha cyn Mhencampwriaeth y byd. Felly, dim yn unig, mae'n gosod y tôn nawr ar gyfer gweddill y flwyddyn, ond mae lot o arian, mae lot o bwyntiau rancio hefyd ar gael. Felly, bydd Johnny a Gerwyn yn mynd i maened penwythnos yma nawr. Y ddoi wedi bod i'r ffeinal yn ystod y gorffennol, felly mae'r ddau yn gwybod beth sy'n angen i gyrraedd y ffeinal. Mae jyst angen cymryd y cam nesaf. Be fydd i gobeithio nhw ta? Sut mae'r tymor wedi mynd iddyn nhw hyd yma? Tybod, o feddwl y llwyddiant maen nhw wedi cael dros y blynyddoedd diwethaf, mae Lenny wedi bod yn flwyddyn eitha llwm i'r ddoi. Yr uchafbwynt wrth gwrs oedd ennill Cwpan y Byd i Gymru am yr eildro yn yr Almaen dros yr haf. Mae Gerwyn wedi ennill ambell i gystadleuaeth fan hyn a fan draw, sy'n meddwl bod e dal yn rhif un ar gyfer penwythnos yma, sydd yn anodd i gredu, tybod, o feddwl dyw ei safon e ddim wedi bod unrhyw le yn agos fel mae wedi bod cynt. A mae wedi bod y gwmpas y rhif un, os nad y rhif un, am 20 mlynedd erbyn hyn, do? Odi. Mae wedi cwmpo nawr i rhif 5 yn y byd o ran yr order merit cyffredinol, ond ar gyfer y gystadleuaeth yma, fe yw'r prif detholyn. Johnny ddim wedi cael amser cweit cystal, ydw e? Na, mae Johnny wedi cael blwyddyn anodd ar y roci a oddi ar y roci. Wylo ni yn cyrraedd ffeinal y match play ar diwedd mis Gorffennaf. Oedd yn tipyn o gamp o feddwl beth oedd yn mynd mlaen gytre gyda'i dad. Yn anffodus, cwpl o ddynodau ar ôl y match play, gath y brofedigaeth bod ei dad wedi pasio. Felly, yn naturiol, oedd rhaid cymryd amser allan o'r gêm i ddelio ac i brosesu hynny. A tyw'n gymrodd e 6 wythnos i ddoi fus oddi ar y roci. A mae wedi ala rhywfaint o amser i fe i setlo nôl mewn i hynny erbyn hyn. Ac mae e wedi bod yn siarad gyda'r OTJ ar gyfer y gêm. A dyma glip i chi fan hyn. Gwch chi weld darn o hwnna'r fe nawr. Bach o Scotsedd yw fe. Dylanwyd fyddai heddi. Bach yn boring efo fi. Oedd even honest. Mae hwn wedi bod mewn am wedi 10 munud a mae pysgodyn ar y boi dros nesaf. Dart o popeth gyda dad. Fi miso e big time, ti'n fawr? Oh, what a wampin! Wampin! Rwy'n gweld yn galed. Ar ôl colli de, felly bod rhywun i dod i arian arno ti, a ti'n cael death threat o popeth. Sa fe'n peth neis. Ie, ti'n byw fan'na, ynddi we. Ac lan mlaen am heno yma am 9 o'r gloch. Oedd dipyn o gymeriad chwarae teg, oedd dim amser i bob. O, so ti'n bod sneb a gair gwael i weid am Johnny. Mae e fel y boi drws nesaf. A to mae e'n... Mae'n naturiol iawn yn ei gyfweliadau fe. Mae lot o'r chwaraewyr mae dyddiau yma wedi cael i hyfforddi siwt i siarad ar cyfryngau. A mae Johnny, mae e mor onest ag eidydd. Siwt mae wedi mynd ar y llwyfan yw beth ti'n cael yn ei gyfweliadau. Ie, o'n i sôn bod Johnny a Gerwyn yn chwarae heddi yma, prawn yma. Disgwyl nhw ennill yn mynd drwodd i'r rownd nesa? Odi. Mae pethau'n argoeli bod nhw'n mynd i ennill i'r rowndiau cyntaf. Gerwyn, fel o'n i'n gweud, yn detholi'n rhif un, sydd yn meddwl bod e'n chwarae detholi'n rhif 64 wedyn. Felly, y chwaraewr gwanna yn y gystadleuaeth. Ond mae'n chwarae erbyn Ricky Evans, sef chwaraewr cyflyma yn y byd. A mae hynny'n mynd i siwtio Gerwyn i'r dim, achos mae'n enjoyo gêm gyflym, tempo uchel. Dwi'n dychmygu bod Ricky'n rhedeg nôl mlaen, fynd i'r lawr ar roci na nôl i dat. Mae'n dal y record am yr 180 cyflyma yn y byd, a mae rhywbeth jyst dros 2 eiliad, felly... Bwm. Ond ti'n bod ti'n sôn fan'na, ti'n bod am Mhencampwriaeth y byd, mae mwy nag un Mhencampwriaeth y byd, yndos e? Os. Felly mae dati ddau sefydliad neu ddau gorff. Mae dati'r ochr proffesiynol, sef y PDC, le mae Johnny a Gerwyn ymwharae, a wedyn WDF, sef y World Darts Federation. A mae yna 3 gynrychiolydd o Gymru mynd i fod yn y gystadleuaeth yna sy'n dechrau wythnos i fory. Cystadleuaeth y dynion, mae gen ni Mike Gillett o Borthcawl a Jamie Lewis o Aberteifi. Ond byddwn ni'n gweud mae'n gobeithio'n gorau ni am lwyddiant yn Mhencampwriaeth y menywod, sef Rhian o Sullivan sy'n dod o Lanelli. Ie, felly lled proffesiynol ti'n deud ei hein, ac ydy gwyth yn agos iawn i'w gilydd. Mae'n gwech, yn wych gweld bod yna bron iawn, cama mae rhywun gallu dilyn i gyrraedd y top, does bod yna gystadleuaethau i bob lefel, i bob pwrpas. A ti'n gwybod, mae'r WDF, mae fel y person sydd wedi dechrau yn y tafarn, fyddwn ni'n gweud, a mae yna ysgol i ti'n gallu dringo, ti'n cyrraedd lefel, os ydy wedi digon da wedyn, ti'n trosglwyddo i'r PDC le mae Gerwyn a Johnny wedi wneud enw unen. Neitha dynion ar merched chwarae yn erbyn i gilydd o bryd i gilydd? Yn y Mhencampwriaeth proffesiynol, sef y PDC, os mae 2 fenyw yn cael eu gwahodd i wario'n Mhencampwriaeth byd y dynion.
Mae'r chwaraewr gorau o ran y menywod yn y byd wedi dewis aros yn yr un lled broffesiynol, okay. sydd yn ddiddorol, a mae hi'n dalent anhygol. Merch o'r enw Bo Greaves, 19 oed, mae'n edrych fel bod hi wedi bod marw ers rhyw 20 mlynedd. Mae mor gyffyrddus. Ond un beth sy'n dda, pan mae rhywun fel Bo yn dod i'r llwyfan, mae wedi trawsnewid gêm y menywod, fi'n teimlo. Mm. Mae rhywun yn dod bob adeg mewn camp, a mae hi wir wedi dod ar menywod eraill gyda yeah. nawr o ran safon. A ti'n gwybod, gyda Johnny a Gerwyn, ti'n wario i Gymru, mae'n rhoi gymaint o hobi i unrhyw un ifanc sy'n mai mynd mewn. Mae'n oes air yn dweud yng Nghymru. Heb osian, mae'r plant ma nawr sydd yn dewis pigo lan set o ddarts yn 10 un ar 10 oed. Ti'n gweld llwyddiant yn aml trwy'r amser, felly fi'n wastad yn tynnu cwrs bobl yn gweud yn lle prynu par o boots neu pêl drod. Dwi'n nadolig yma, falle bydd plant yn prynu set o ddarts a darpod a pwy sy'n weid mewn 10 mlynedd, falle bydd nhw ar y prif llwyfan. Bydd i fan hyn yn siarad amdani nhw. Dylan, gobeithio croesi brysur, gyda'r lwyddiant gan y Cymru penwythos yma, a hefyd dros y nadolig hefyd. Gobeithio, ie. Diolch i ti am y sgwrs hefyd. Diolch yn fawr i ti. Diolch. Iawn, ta.